Yan, nasibi komentar le tigo tapo. Yan lang. Nyo katru wate istirahat. Ya, wan. Katru wate istirahat. Ya jauh belang road. Beda pengunggob. Beda du proyek je du. Nyo kuno kerja kita ju. Nyo lubeh buat proyek. Ah, kenal. Yang aju pegat draw agak ke buga ju. Bek gaduh harkat. Bek gaduh merantau kampung. Bek merantau lah kampung dalam desa, bek dah merantau, dah harkat kena, dah harkat kena. Nyo. Kubing kampung. Han ajak tahu ni, kamangai kampung. Merantau ni kampung, harkat ni kampung. Kai kampung pi bak desa. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.